Phat masapen tah in, tuni nikho Motbung Baptist Youth Fellowship 67 Foundation Day eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, anina in, ngailut umtah, ja umtah, guest teni hihen lang, competition judges a ding hihen lang, Board of Deacon ho hihen lang, chuteng le ahung kikhom mipi jouse, BYF Foundation Day chibai kahin bol soh kei uve. Pathen in phatthei naboh hen lang. Athumna in tuni nikho Foundation Day iman nauva Pathen thu a tilkhouna ding, ahilou le speaker khat hina dinga deilhenna ani channa kachan thei jeh in, deilhen ani channa kahi jeh in, lamkai ho adia MBYF lamkai ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Ban kit in Youth Department ho jong kouna nahin nei uvin, tunin kipa thilpeh jong neipe uve kati diu ham, nape uvin ti joh ding hin tin, thanom tah in keiho jong a-ong kham kham kahung kikou khom uvin, kahung uvin, Youth Department Central lama seh hilouvin, tunin gamkai a jong hung kit in ahile, tuni hin MBYF hon nahin kou nau hi kakipah uvin, keiho jong thanom tah in kahung lha uve ti hi kaga seidoh nom ahi. Phat sao tah hi ana che tan. Hiche first session kichai teng le competition over ho ipi ham second session jong hung um kit ding ahin, phat hi ijat ham khat setpi hi in man nalai diu ahin, tuni hi phat jong sao tah a kahung kigo pon, sao tah la dingin jong kahung kigo pon. Ajeh chu eikoupan jong sao tah chomthu vang chu seipon, nang phat akichai le kalha ong ding ahitai ti chu gollhang seipu a kona kamu ahin, ajeh chu ipi ham tile jing nikho le Pathen in phatthei eibohna, Reverend Oden kachanna, Pathen thangvahna maicham sem ding kati jeh in, in a mi tamtah kahin dalhah a, natong a mi tamtah kahin koi a, kei chulanga kahung potdoh ahi jeh in, second session ho hi anom jo ding hijongle kijao theilou ding ahi jeh in, mipi hon eihet them diuvin kahin deisah in ahi. Motbung a um, ngailut umtah adia Pakai lhacha ho, jani in lekha jong kahin pe in, namu lou jongle tunia hi MBYF ho Foundation Day nia hi jinga ka program dinga kahin kou kit nahiuvin, chuteng le mipi ho jong kahin kou nahiuve. Tuni hin ithupi uva lut pai jeng utin, iga lut masang uvin tounau sot val jeng tan na. Ibonchauvin dingdoh utin, taona chomcha hin nei inge kati. Bonchauvin mit sing utin, taona chomcha hin nei inge, tao ute. Pakai, 67 MBYF Foundation Day neimansah uva, neimusah uva, tu phat dan tah a jong Hepa, nalhacha hina a neidindohsah a, "The Lord is my banner" ti thupi chungchanga seithei ta dinga chanpha, chan loupi tah neichansah jeh uvin kakipah un, namin kathangvah e. Hepa, nangma thu kahin sei dingu ahitah jeh in, kabonchauva na Lhagao Theng neikithopi uvin lang, nathu kasei theilouna dingu, nathu kangai theilouna dingu, agiloupa natoh jouse neiladoh peh tauvin katin, napanpi ngaijin kabonchauva dingin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Tou ute. Thupi hoitah BYF Motbung ten ahin kikoi uvin, chomcha isei diu hintin, "The Lord is my banner." Ibola hiche thucheng hi hung kijih thei ham? Ibola hiche thucheng hi hung sohdoh thei ham? Ibola hiche Exodus jihpa Mosi hin hiche thucheng hi ajih ham ti hi isei nom uvin. Hiche seina dinguva chu a background isei jong ngaijin. Ihetsa ma bang uvin Israel te hi Egypt a kona Pakaiyin alamkai diuva Mosi ahin lhendoh a, Mosi in ahin pui a, kum sotpi tah hi lam ahin jot uva, ajona pen na chu Canaan gam lhung uva hin, hiche kah a hi tampi tah hi, incident tamtah aumin, Pathen asuh lunghang nau jong tamtah aumin, Pathen chunga kipa thu asei nau jong tamtah aumin, hiche alailung laitah ahung lhun pen u, tunia hi, "The Lord is my banner," ahung kiti lona pen tah hi, isei diu hin, hoilai muna hiche thucheng hung kisei ham? Rephidim muna hi, hiche thucheng hung kija ahin, hiche Rephidim muna hi thil ni hi asoh in ahi. Khatna chun, Israel ten songpi a konin don ding tui amu uvin ahi. Hiche don ding tui chu iti amu thei u ham? Hiche Rephidim mun ahung lhun phat uva hin, Pathen in Mosi jah a, Israel te dingin gebu sah pen lang kicholdo uvin, atin thupehna Mosi chunga anei tan ahi. Mosi in jong Pathen thupeh chu angaijin, Israel te toh gebu asauvin aum tauvin ahi. Aum laitah uva hin, Israel te hin tui ahol tauvin, tui amu tapouvin, don ding ahol tauvin, don ding amu tapouvin, Mosi koma complain abol tauvin, akiphin tauvin ahi. Don ding tui neipeuvin. Tui hoiya kalah diu ham? Tui ipia kadon uva kadang u nou ding ham? Don ding tui neipeuvin, tin akiphin tauvin ahi. Abang khat chun ipi sei kit ham tia le, ibola Egypt gam a kona nahin puidoh uva hiche lai muna hi, keiho le ka insung mite kabonchauva hi dangchah a thigam dinga nahin puidoh u ham, tin Mosi chunga kiphinna anei tauvin ahi. Mosi in ipi sei ta am? Mosi jong alungdong tan, alungdon phat in ipi abel ta am Mosi in? Pathen koma kap pumin taona amang tan ahi. Pakai, Israel miten don ding tui kanei tapouve. Kachunga alunghang uvin, songa seli ding eigo tauve, i kalo ding ham, atin Mosi hi lungnatah in Pakai koma akap in atao tan ahi. Apet pen in Pa Pathen in Mosi taona asang kit in, Mosi koma asei chu ipi ham? Israel upa ho jong puijin lang, hiche mipi masanga chun che in lang, tenggol, twipi najepna tenggol chu choijin lang, keima Horeb mola chu kadin ding, songpi chunga kadin ding, hiche twipi chu voh in, ati tan ahi. Hiche twipi chu navoh teng ahile twi hung put ding, hiche chu donsah in atin, Pakaiyin Mosi thupeh anei dungjuiyin, Mosi in jong abol kit in mipi masanga chun, ama aumin, songpi chunga chun adingin, atenggol, hiche twipi ajepna tenggol a chun, hiche songpi chu ajep tan ahile, twi ahung putdoh in, twi ahung putdoh phat in, Israel chate chun hiche twi chu adon tauvin, adangnou tauvin ahi. Hichu thilsoh akhatna ahin, anina thilsoh chu ipi ham ti ahile, adangnou phat uvin, amaho hi nomtah in aum tauvin, noptah a aum lai tauvin, Amalek mite hi Israel te sat dingin ahung kon kit tauvin ahi. Ahung kon kit phat uvin Mosi in hiche Amalek mite chu amu phat in, Mosi hin chahin thil ni asei kit in, khatna chu Joshua koma asei chu ipi ham? Joshua, hiche Amalek mite hi eiho sat dingin ahung kon tah jeh hin, tuhin ilah uva gal sat dingin mi phabep seh lhengdoh inlang, amaho khu kisatpi dingin sol tan, ati tan ahi. Anina chun Mosi in Joshua koma asei chu, kei toh, Aaron toh Hur, molchung vuma kaldoh ung kating, Pathen tenggol ati chu. Pathen tenggol chu kadopsang dingu ahi, ati tan ahi. Joshua koma asei jou jouvin, Mosi ahin, Aaron ahin, Hur ahin, amaho thum chu molchung vuma akaldoh uvin, Amalek mite ahung uvin, nasatah in gal akisat tauvin, Mosi hin Pathen tenggol chu adomsang jin ahile, adopsang lai chan a chun Israel te ahat jiuvin, ahin dop nem a athan ajo lou teng le chun Amalek mite chu ahat jo kit jiuvin, hitichun gal chu ahung kisat, ahung kisat in ahile, nilhum keiya gal kisat ahin, Mosi in adop lel val phat chun, Aaron le Hur jong chu alang alangin apang lhonin, Mosi khut chu hitin atuh lhonin, tenggol chu athum uvin adom hu tauvin, hitihin chat le helin, hiche tenggol, Pathen tenggol chu adop phat uvin, Pathen thahatna jalin, tenggol chu nasatah a Pathen thahatna vetsahna ahi jeh in, Pathen thahat um tah jeh in, hiche tenggol chu alha nem talou jeh uvin, hitia atheh sang lhon a adop adop tah jeh uvin, Israel te chun gal ajou tauvin ahi. Gal ahin jo phat uva chu, Mosi hin ipi asei em? Maicham, hiche gal jona maicham asem a, athu chu ipi thu asei ham tile, "The Lord is my banner," ti chu ahitai. Pakai chu kaponlap ahi, ti. Pakai chu kaponlap ahi tile, Pakai chu kagal jona ahi. Pakai jeh a gal kajo ahi. Pakai jeh a Amalek mite kasat gam ahi. Pakai jal a tuna hi jona kachan ahi tah jeh a, hiche hi, "The Lord is my banner," ahilouva le Jehovah Nissi, tia hi, hiche lai muna chu gal jona maicham chu asem ahitan ahi. Tunin kum thupi a ikoi uvin ahi, ahilouva le kum thupi katin Foundation Day thupi a, Pakai chu kaponlap ahi, "The Lord is my banner," iti uvin ahi. Ahile banner, ahilouva le ponlap hin ipi avetsah ham ti chomcha sei kit ute. Ponlap iti teng le, amasapen a isei nom u chu, a symbol of identity. Hiche ponlap avetsah chu a symbol of identity. Ahilouva le flag ti jeng taute. English a chu banner ikiti jin. Eiho Thadou pao a chu flag jong ponlap itiuvin. Banner hi ipi adang chu asei ji umpon. Bible in ponlap iti jeh a chu ponlap ma chu ikoi jeng u ahin. Hia chu hiche ponlap hin ipi vetsah ham ti ahile, ihinau avetsah ahin. Nang ipi nahi ham? Ahilouva le kei ipi kahi ham? Ahilouva le koi kahi ham? Ahilouva le koi ihiu ham? Ti chu hiche ponlap ma kona chu kimudoh thei a, kihechen thei ahi. Hia chu Mosi in, "The Lord is my banner," ati ahile, ipi asei ham ti ahile, Mosi chun Pakai chu gal eijosah ahi ti chu, ama sanga Pakai, ama sanga a Pathen, ama sanga galjoupa chu atahlang nomna avetsah in ahi. Hia chu Mosi chun ama hina a identity chu akihetchet ahi. Eikoupa jong kakihetchet in, Egypt gam a kona eihin ngansepa, eikoudohpa jong chu kakihetchet in, tunia Rephidim muna Israel te dinga gal eijosahpa Pathen jong chu kakihetchet in ati hi, tunia hi aman atahlang nom ahi. Chuche a chu Pakai chu kaponlap ahi, ati ahi. Hichu amasapen a symbol of identity la chu vet nom u hintin. Aban kit na chun anina chun, galjona hi mihem a aumpoi, Pathen a, Pathen cheh seh a bou ahi ti hi. Hiche Israel te thusim a konin hedoh thei uvin ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, mihem in abol thei jouse chu, Mosi in jong hiche tenggol chu adop ma, adop lel phat na, Aaron le Hur in jong adop hu kit na, abol thei sunsun u chu amaho kitho uva. Chuteng le khat lang sanga chu Joshua in alhendoh galmi galhangsan tamtah pi chu alhendoh a, hiche Amalek mite chu gal a adou u ahin, asat u ahin. Ahivangin, hiche tenggol chu umlou hile gal ajo lou diu ahi. Pathen tenggol ati chu Mosi in, keima tenggol jong atipoi. Pathen in twipi san ajepna jong chu tenggol chu Pathen in amanchah tenggol ahin. Tua twi adonna diu jong chu tenggol jong chu Pathen in amanchah kit in, Pathen tenggol ahi a chu. Hiche tenggol chu adop jeh uva Israel te chun gal ajo thei. Pathen panglouvin mihem ho chu kisong u hen lang, Joshua in alhendoh sese chu song u hen lang, gal sat leu, gal jona um dem, umlou ding ahi. Amavang, hiche Pathen tenggol chu apan tah jeh a, hiche Pathen tenggol jal a chu gal ajo u ahi, ti chu photchetna Bible in imu uvin ahi. Hijeh a chu mihem seh seh a hin gal jona aumpoi, Pathen apan lou a le galjona aumpoi, Pathen apan tenga le bou galjona aum e ti chu thusim a konin imu uvin ahi. Athumna kaseidoh nom chu, nang le kei dia ponlap chu ipi ham? The Lord is my banner tin ahi. Mosi vang chun Pakai chu kaponlap ahi ti chu, kagaljona ahi ti. Tunia nang le kei dinga, tunia thupi a ikoi u ponlap banner hi nang le kei dinga ipi ham? Ipi ham purpose of banner? Tunia itah u hi ipi ham? Itah lah louva akicheh pen, alen pen, imu chet thei pen u, anung pen hon jong amu chet thei pen chu ipi hidem, banner ahi. Aneo ho sanga alen pen hi imu chen thei u hilou ham na? 67 Foundation Day hi imu chet thei pen. Ajeh chu adang ho sang sanga hi, hiche khu athupi pen ahi jeh a, alen pen a ikoi u hin, hiche khu agamla pen hon jong imu thei u. Ajeh chu ipi ham itile lentah a kijih jeh a imu thei u ahi. Hiche tobang chu hiti chu aneocha chu hoi nang le kei ihiuvin, alen pen khu tunia eiho dinga iponlap u, i Pakai u Jesu Christa chu hiding ahi ti hi iseidoh nom pen u ahi. Tunin Motbung Baptist Youth Fellowship thildang tamtah kasei nom pon ahi. Saotah kasei nom pon ahi. Mosi in, "The Lord is my banner," ati banga hi, tunia hi MBYF ho jouse dinga, ahilouva le hung kikhom ho jouse dinga, Pakai chu iponlap u hinam, iponlap u hisah teitei hite kati nom ahi. Pakai chu ilengpau hisah u hite. Pakai chu iponlap u hisah u hite. Tunin ikiphudoh nau 67 lhin nia hin, BYF member jouse, Pakai chu iponlap u hisah u hite. I testimony ding u chu, eiho sanga, hiche neocha chu sanga, alen jo a Foundation Day kijih pa, alen pa, mihon amu chet thei u khu ipi ham tunia hi, hiche Foundation Day akimu chen thei pa khu, nang le kei hilouva, hiche khu Jesu Christa hisah u tin, eiho ichena chan uva, ivahna chan uva, iumna chan uva, ithusei ho, ilasah ho, inatohna ho jouse a, hiche alen pa khu, Jesu Christa mel khu eiho chunga kilangdoh dingin, Pakai minin katem nom uvin ahi. Matthew bung 5 langa chun imu thei uvin ahi. Nangma hinkhoa